A wid i ɣ-d-yettwalin, a tid i ɣ-d-yettwalin, azul u sslam Rebbi d ameqqran fell-awen. Mreḥba yes-wen ar nnuba-agi-nneɣ n wass-agi, nnuba n awal n tlelli. Ass-agi, a wid i ɣ-d-yettwalin, ad nehder ɣef Journée mondiale de la liberté de la presse, yeɛni nnhar n lɛid di ddunit merra n tlelli n tɣamsa, ad nehder ɣef wass-agi. Yeɛni ass-agi di Lezzayer, llan anda neqqar newweḍ à la liberté, di Lezzayer nesɛa, tɛedda 135 n les journaux i yeldin di Lezzayer, lḥemdullah, nesɛa la liberté, tella akter n 30 n les chaînes privées i yeldin di Lezzayer, llant, yeɛni, les agréments, ttaken lḥukuma-nneɣ les agréments i wigad ad ldin les journaux, llan wigad yettwalin, non, si lǧiha nniḍen ad qqaren belli les agréments-agi ttaken ḥaca ṣḥab lmeɛrifa, ḥaca wigad-nni ɛni saɛden, ulac la liberté d'expression, ulac la liberté les journaux di Lezzayer, neɣ les journalistes. Llan daɣenni win ak-d-iqqaren, ma akka tettwalim, par exemple, la chaîne-nni télévision Atlas di Lezzayer, anda yettɣelqen ccher qbel les élections n lɛahd n Rabɛa n Butefliqa, llan daɣenni wigad-agi i ixedmen taktabt-agi Iṛumiyen, d neɛreḍ-iten dagi ass n iḍelli, anda ak-d-neqqaren, wigad i ixedmen le livre-agi Paris-Alger, anda d-hedren yakk ɣef les ministres-nneɣ, ɣef les biens les ministres-nneɣ, anda ak-d-qqaren ssufrin bac ad d-awin lviza, bac ad kecmen ar Lezzayer, ulac ur sen-fkan ara. Llan daɣenni anda nettwali daɣenni les caricaturistes-agi, anda ḥebsen am gma-tneɣ dagi Ǧamal Ɣanem, i ixedmen caricature ɣef Ɛebdelɛaziz Butefliqa, ur d-yeffiɣ ara même pas, yeɛni ḥebsen-t am Racid Ɛwin, llan nnucaṭa daɣenni. Aṭas, aṭas n medden iḍelmen ḥebsen-ten, ayɣer nnan-d lḥaǧa ur teɛǧib ara lḥukuma-nneɣ. D wagi d ssujet-nneɣ n wass-agi, a wid i ɣ-d-yettwalin. Awal, awal-nwen, nnuba, nnuba-nwen ass-agi, yeɛni ṛṛay, ṛṛay-nwen ass-agi. Ad nettraǧu asiwel-nwen ɣef nimiru-agi i d-yettbanen akkagi dagi di tilivizyu, numéro téléphone, neɣ ad ɣ-tessiwlem di Skype di Lmaɣribiya tis snat, neɣ ad ɣ-tceggɛem les messages di Lmaɣribiya Tamaziɣt tis snat, Facebook, les messages-nni ad awen-d-nɣer. Nesɛa asiwel amezwaru si Bǧaya, gma-tneɣ Lwennas, Lwennas si Bǧaya, ɛeslama-inek a gma. Azul fell-ak a Mexluf, azul a gma, azul i wid d-isellen akk Lmaɣribiya, azul i ixeddamen akk Lmaɣribiya, aslem d ameqqran ɣur-sen. Saḥit a gma, azul, ɛeslama-inek. A gma Mexluf, ass-agi sujet-agi, اليوم العالمي لحرية الصحافة. Anɛam, ih. D'accord. Akka i d-yenna iqerray n tmurt-nneɣ, wala ma steɛṛfen akk s اليوم العالمي للصحافة, neɣ اليوم العالمي للتعبير, neɣ اليوم العالمي d nniḍen. Anɛam. Lemmer ukan sɛan deg uqerray-nsen اليوم العالمي للصحافة belli trafikin di Lezzayer. Wanag ad rren tajmilt, amek i s-qqaren, ad rren tajmilt i wid yemmuten, i les journalistes yemmuten déjà. Anɛam. Ad d-fkeɣ yiwen deg-sen, Ṭaher Ǧaɛut, deg wasmi i yemmut en 94, yiwen ma yemmekta-t-id ar ass-a. Tfehmeḍ-iyi? Anɛam, ih. Ma d lmal, safi Allah. Tanemmirt-nwen. Saḥit a gma-tneɣ Lwennas si Bǧaya, ad k-id-necker. Ad nruḥ a gma-tneɣ Mexluf. Mexluf. Allô. Ɛeslama a gma Mexluf, ɛeslama-inek. Allah yesselmek, azul fell-awen a Mexluf, akken ma tellam di Lmaɣribiya tis snat, wa azul akk f wigad i d-isawalen, aḥrar Lmaɣribiya tis snat. Saḥit a gma Mexluf. Lmuhim, lmuckil n wass-agi, c'est-à-dire le sujet, c'est la journée mondiale de la liberté de la presse, walakin je vais commencer par une très bonne citation. Il n'y a pas plus esclave que celui qui se croit libre et il ne l'est pas. La liberté de la presse dans ce pays, lḥaǧa yeɛni d lmuḥal, lḥaǧa n iḥrem udabu, lḥaǧa ur izmir ara ad tt-iqbel, ama di lqaɛa ama seg igenni. D'ailleurs, nekkni la liberté de la presse, ur nezmir ara ad d-nini ad nuɣal ar deffir pour ne pas tarder beaucoup, beaucoup yid-k. Il y a des journalistes qui sont en prison, il y a des caricaturistes qui sont en prison. Les CAN, ils ont arrêté une émission en plein exercice. Dra, dra. Walakin, dans un pays comme le nôtre, argaz-agi d-yusan akkagi, l'actuel président de la République, netta yakk d les alliés, d les assimilés-ines, d l'oligarchie d-yesnulfa, avec l'apport des services de renseignement, ils ont muselé la liberté de la presse. Dans des pays qui se respectent, il n'y a pas de développement sans liberté de l'expression. Il n'y a pas d'économie sans liberté d'expression. Il n'y a pas de justice sans liberté d'expression. Il n'y a pas d'opposition ni de politique sans liberté d'expression. Donc, ass-agi, tamurt-agi, yewwet-itt. Yeẓra anta i yewwet, yewwet-aɣ lluɣa, yewwet-aɣ, c'est-à-dire lḥurriya n ttaɛbir, c'est pour sacrifier ce pays. Mexluf a gma, Mexluf a gma, semḥ-iyi, qqim akked-neɣ, nesɛa gma-tneɣ Ben Ɛebdellah si Tlemsan i ɣ-yettraǧun, ad nwali ṛṛay-is a ɣ-d-yefk. Ben Ɛebdellah, Tlemsan, ɛeslama-inek. Ɛeslama, le bonsoir تاعي لسي مخلوف وليك ولجميع المستمعين تاع المغاربية القبائلية. شكرا بن عبد الله. شكرا. شوف، والله يا أخي، أنا بالنسبة لي هذا journée mondiale de la presse عندي واحد، يعني عندي، c'est mon avis على كل حال. نعم. C'est une journée mondiale. نعم. Entre parenthèses. ماشي journée algérienne. Donc يا أخي، أنا بالنسبة لي، la liberté de l'expression ولا la presse en général في l'Algérie, c'est comme les partis politiques. عطاهم les agréments، ومن بعد بلعوا عليهم. نشوفوا الصحافة تاعنا، la presse تاعنا ما يقراوهاش les étrangers. Par contre, les Algériens يقراو، c'est-à-dire يقراو الصحافة تاع، par exemple، تاع la France ولا اللي يفهموا anglais يقراو تاع les États-Unis ولا. صح. Donc، شوف، والله، c'est mon avis. صح. يا خويا، أنا même les partis، même هذاك، même le journal officiel، c'est des baratin، يا خويا، يا خويا، غير تبعي. شوف، نقول إذا احتفلوا هذا journée تجي عليهم. Parce que علاش؟ Parce que هما déjà راهم عايشين très très bien. حنا يا خويا، c'est le contraire، c'est l'inverse. Donc، هما راهم عايشين la belle vie، حنا رانا عايشين la mauvaise vie. Donc، أنا pour، زعما، باش نختم، باش terminer. نعم. Tant que le peuple n'est pas libre, il n'y aura jamais de presse en Algérie. Et au revoir, messieurs. شكرا، صحة بن عبد الله من تلمسان. نروح حمزة سي أقبو. حمزة، aql-ik dagi؟ Ḥemza? Ḥemza si Aqbu, aql-ik dagi? Ad nuɣal ar gma-tneɣ Mexluf. Gma-tneɣ Mexluf, ad tselleḍ? Gma-tneɣ Mexluf, ak qqaren tura nesɛa, yeɛni, tɛedda 135, yeɛni, les journaux yellan di Lezzayer, yeɛni, tura, ḥemdullah, nesɛa plus de 30 chaînes di Lezzayer. Acu ad d-tiniḍ f annect-agi, yeɛni, qqaren, ḥemdullah, acu ad nernu deg annect-agi? Exactement, exactement. Oui, mais c'est une déclaration de façade. C'est une déclaration de façade parce que c'est un pouvoir de sous-traitance. C'est un pouvoir assimilé aux gouvernements occidentaux. D'ailleurs, le président de la République, il s'est jamais exprimé à travers un journal algérien, ni à travers une télévision algérienne. Il s'exprime à l'étranger. D'ailleurs, netta s yiman-is iḥseb-iten ṭṭeyyabat n lḥemmamat. I ten-iḥseb dagi, iḥseb-iten d ikyas n lḥemmam. C'est pour ça, il dit ça vis-à-vis des pouvoirs qui les soutiennent. Mais il ne peut pas le dire, c'est-à-dire aux parlementaires qui les ont condamnés, qui ont condamné l'Algérie dernièrement, et dans la liberté de la presse et de l'expression, di tmurt-is, di tmurt n Christophe Dubois, niɣ Marie-Christine. Netta s yiman-is, il ne peut pas, il dit ça. La télévision, c'est des Algériens, amek i s-ixdem. Les autres chaînes, kif kif, c'est la même chose. Lukan vraiment, c'est un pouvoir de transparence, un pouvoir légitime, un pouvoir, yeɛni, élu, yeɛni, un pouvoir qui écoute son peuple. Pourquoi Lmeɣrib atan di l'Angleterre? Si lula-nwen, nekkni dagi. Si lula-nwen, ma d ad tilim dagi di tmurt-nwen. Ṣṣeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥa, gma-tneɣ Mexluf, ad k-neckeṛ, yeɛni, ɣef wawal-agi i ɣ-d-tefkiḍ. Nruḥ ar gma-tneɣ Brahim si Lezzayer. Brahim? Oui, السلام عليكم. سلام أخي إبراهيم، السلام عليكم. مخلوف، واش راك، لاباس؟ لاباس، الحمد لله أخي، سؤال عليك. خويا، صح عيدكم. شكرا، يعطيك الصحة. Pour la liberté d'expression de la presse هنا في l'Algérie ما كانش كاع، parce que la preuve وكان كاينة كنتو نتوما تكونوا هنا. صح. فهمت؟ صح. باش نقطع معاكم هذه اللي، وكان كاين la liberté d'expression la presse كنتو تكونوا هنا معنا ونهضروا à l'aise ونهضروا مع كل واحد، n'importe qui يهضر معاكم، mais الله غالب. اسمحوا لي، السلام عليكم. يعطيك الصحة الأخ إبراهيم، أشكرك، شكرا جزيلا. Yeɛni, a wid i ɣ-d-yettwalin, a tid i ɣ-d-yettwalin, ad nehḍer ɣef ass-agi, ɣef liberté d'expression di Lezzayer, yeɛni, ass-agi d lɛid, la liberté d'expression, les journalistes, yeɛni, am akka tettwalim, wigad i ɣ-d-yettwalin, nnan-aɣ-d belli, lukan tella liberté d'expression di Lezzayer, lukan la chaîne Lmaɣribiya, La chaîne Lmaɣribiya attan di Lezzayer, d ṣṣeḥ, nekkni ur nezmir ara ad nekcem ar Lezzayer, alors que nexdem plusieurs demandes, malheureusement, llant aṭas les chaînes, ma akka d-nniɣ llina, surtout la suspension-agi, l'émission-agi, Weekend, Dzayer Weekend, i d-nehder fell-as daɣenni ssmana iɛeddan, i sen-ɣelqen l'émission-nsen, parce que bdan xeddmen, yeɛni, bdan ad ttnayen lḥukam imeqqranen di Lezzayer, ad jebden lesrar-nsen, anda ur ten-yeɛǧib ara lḥal, anda suspendin la chaîne-nsen indirectement, yeɛni, nihni tban, yeɛni, tban medden yakk fehmen belli la suspension-agi, medden bdan ad ttfaqen, ad ttmuqulen la chaîne-nni, yeɛni, l'émission-nni i ten-iɛeǧben, suspendit. Yeɛni, nettwali daɣenni aṭas, aṭas n leḥzab, les partis politiques di Lezzayer, yeɛni, i ixedmen la demande bac ad awin leḥzab-nsen, daɣenni ulac, ur sen-fkan ara, soit ur k-ttrepondir ara, soit k-teqqimen des années, soit k-refuzin, yeɛni, anda ad walin belli aybaḍ ad ten-yejjini, ad t-ssazyen indirectement. Ad nruḥ amsiwel gma-tneɣ Ḥakim si Bǧaya. Ḥakim, aql-ik dagi? Azul a gma Ḥakim. Ur yak-nsell ara mliḥ a gma Ḥakim, ah? Ḥakim. Ḥakim, tefxir lukan ad d-tɛawdeḍ, li'annu ur k-nsell ara mliḥ. A wid i ɣ-d-ittwalin, tzemrem ad ɣ-tsawlem, yeɛni, ma ad tsawlem kan, yeɛni, ma tzemrem ad d-tefkem ṛṛay-nwen s temɣawla, li'annu llan aṭas medden yettraǧun, yeɛni, gma akka ngezzem de temps en temps awal, li'annu aṭas n medden yettraǧun, ma tzemrem ad tsawlem di numéro-agi i d-yettbanen di tilifun ukessar, neɣ ad ɣ-tsawlem di Skype, Lmaɣribiya tis snat, neɣ ad ɣ-tceggɛem les messages-nwen ɣef Facebook, ɣef Lmaɣribiya Tamaziɣt tis snat, ad ɣ-tceggɛem les messages-nwen, nezmer ad ten-id-nɣer, neɣ ad d-nefk ṛṛay i ɣ-tefkam. Ad nruḥ ar asiwel-agi daɣenni, Brahim si Bwira. Azul fell-ak a gma Uxaluf. Azul, aslama gma Brahim, aslama-inek. Salam-ik, yerḥem waldik, ad ssiwḍeɣ sslam i wid d-ismeḥsisen. Saḥit. Irgazen lɛali akken ma llan, iɣriben s lǧemla, imuḍan ad sen-d-tefk Ṛebbi ccfa, a gma Mexluf. Amin, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Ad ssiwḍeɣ sslam i gma Ḥamid, gma Muḥareb, gma Saɛd Tizi Wezzu, gma Ṣalaḥ, Si Crif, iḥrez Ṛebbi. Akk wid i d-yessawalen, irgazen lɛali i d-iqqaren tigad-nneɣ. Amin. A gma Mexluf, akken-nni tidet, le pouvoir-agi nhedder-as-id kul ass. Nekk d acu i mennaɣ, mennaɣ yiwwas ad d-yas agdud aḥric ameqqran ifaq. D aya i d ddwa-s, leqlaɛ deg umkan. Ur tesɛiḍ i yellan i ṣṣlaḥ, d les droits de l'homme, neɣ la liberté d'expression, neɣ ur tesɛiḍ i yellan, a gma Mexluf. Tella yiwet n teqsiḍt akkagi s teqbaylit, ma ad tt-id-iniɣ. Anɛam. D acu i yexdem le pouvoir-agi? Zik-nni ḥekkun-aɣ-tt-id akkagi yemɣaren. Argaz yekkat tameṭṭut deg uxxam-is. Gren medden deg tejmaɛt akkagi, tameṭṭut tettɛeggiḍ, gren. Imi wwḍen, ufan taynut deg ufus n urgaz. Nnan-as, "Ad tesmesxir." Argaz yekker yettsellu, tettɛeggiḍ, tekkat zdaxel n tylut-nni yella wezduz. Tenna-as, "Ala win yewten d win yettewten i yeẓran." Akka i ɣ-ixdem le pouvoir-agi. Les conventions internationales akk yessen-iten. Yiwet ur tt-ifɛel ara. Yiwen le pouvoir d incroyable. Nekkini ḍemɛeɣ deg yergazen lɛali yesɛan nnif, ad ssakin agdud ad ččen tiyita. Ur tesɛiḍ i d-fkan yelha, ur tesɛiḍ umi serrḥen, xaṭer ad serrḥen i tidet, ma ad serrḥen tagi d taɛdawt-nsen, ur llin ara deg-s, ur ḥkimen ara s yirrugza neɣ s kra n lefɛayel iwulmen i tt-iḥekmen, ara ḥwaṣ iḥewṣen le pouvoir, ẓran ma teffeɣ-asen afus ad ččen tiyita, dɣa gma Mexluf, xelḍen rnun deg-s, mi ncallah yiwwas ad yeɛyu lɛebd. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Brahim si Bwira, ad ruḥeɣ ɣer Muḥemmed si Lezzayer. Muḥemmed. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام محمد أجمع. بارك الله يسلمك خويا. راك داير لنا موضوع. نعم. Bon, نتكلم على الصحافة الجزائرية. نعم أخي. عندنا الصحافة. نعم. احنا يعني لا توجد صحافة جزائرية حرة. نعم. كلهم يخدموا نظام المخابرات. ما بين جريدة الوطن، الخبر، ليبرتي، هذو كلهم وراهم المخابرات. وتقرا الصحف الجزائرية. نعم. عمرك ما تصيب جابوا خبر. يروحوا لعين المكان يجيبوا الخبر. ال TSA هي اللي تمد لهم مواضيع. ونتحدى أي صحفي جزائري اللي يقول لك أنا حر يتكلم عن المخابرات المفسدين. هما راهم يتكلموا غير على بوتفليقة. أنا مانيش مع بوتفليقة. نعم. أنا مناضل من الجبهة الإسلامية للإنقاذ. نعم. في التسعينات طايحين غير على الجبهة الإسلامية للإنقاذ، خاطر المخابرات تمشيهم. واليوم نتحدى أي واحد يتكلم عن الفساد. هما يعلموا بلي المخابرات هما اللي راهم، هما السوسة تاع البلاد. نعم. فهمت؟ وهما يتكلموا على تسمى جناح ضد الجناح. وهما هادو الصحافة، هادوما يعني يهضروا غير على بوتفليقة برك. يجبدوا شوية على المخابرات، واش راهم يديروا، واش لا، ولا حتى يروحوا يجيبوا الخبر من عين المكان. فهمت كيفاش؟ نعم. أنا لا أرى عندنا الصحافة الجزائرية صحافة حرة إلا من رحم ربي. فهمت كيفاش؟ يعني كي تكون، يعني ما كانش، كي تقرا ما كانش يعني تحاليل سياسية، مثلا القضية تاع طريق السيار. نعم. ما كاينش واحد يدير تحليل ولا حاجة يعطيك يعني حاجة قريبة للصح، ما كانش. نعم. فهمت كيفاش يا أخي؟ نعم، وعلاش بصح الناس راهم يقول لك باللي كاين، الحمد لله، كاين دوك les chaînes privées وكاين les journaux يتحلوا. يا أخي، واش تقول في هذا الشيء؟ نعطيك مثال، واش من chaîne privée؟ جزائر نيوز تاع المخابرات، شكون موراها؟ مثلا Le Temps، جريدة Le Temps تاع حداد، مثلا حتى جريدة مستقلة. أنا نهضر لك يا أخي، يعني أنا كنت صحفي تاع جريدة المنقذ، تاع الفرقان، الناطقة باللغة الفرنسية تاع الجبهة الإسلامية للإنقاذ يا أخي. نعم. راجعوها، شوفوا التاريخ كيفاش كنا نعملوا. كنا نجيبوا الخبر في عين المكان، ما نهضروش برك، ما ناخذوش حنا الخبر على المخابرات، هما يملاو علينا، لا. فهمت كيفاش؟ ما كان حتى، قولوا مثلا les chaînes تاع التلفزيون واش راهم يوريو؟ غير الغنى والطبيل والشطيح والرديح. كاش واحد يهضر مثلا على امور تاع البلاد، الشؤون السياسية، الاجتماعية، كاش واحد مثلا الغاز الصخري برك، كاش واحد دار عليه تحليل كصحافي؟ نعم. بصح هما يقول لك هما الصحافة تاعنا حنا، le roi est mort, vive le roi. هذه هي الصحافة الجزائرية يا خويا. حنايا الحمد لله اليوم عندنا النافذة في القناة المغربية والحمد لله، الناطقة باللغة الأمازيغية واللغة العربية هكذايا. صح. ونتمنى ديروا إن شاء الله trois باللغة الفرنسية، خاطر منطقة القبائل يقول لك حنا أمازيغ وهما يتدخلوا باللغة الفرنسية. كاين الأمهات اللي ما تفهمش يا أخي، اللي يحب يتكلم باللغة الفرنسية ديروا له la chaîne la trois. صح، خونا محمد، باش نقول لك برك، يعني عن قريب إن شاء الله نديروا هنايا des émissions يعني بالفرنسية، وعندنا المغاربية الأولى اللي تدير راهي عندها برامج بالفرنسية تاني، غير اللغة الفرنسية les immigrés اللي عايشين في فرنسا، الشيوخ اللي ما يفهموش. أشكرك خويا محمد من الجزائر. أنا نروح قمتنا حميد سي تيزي وزو. حميد تيزي وزو، قال لك دقيق ما حتى مع مخلوق أزول فلاك. أزول، سلامة حميد أكما. الله يسلمك، أزول أخوة المغاربية. أزول أكبر الدولة، ثم دعم دخلت مور، ثم ضربت مور. السلام عليكم، حالي باهي نمشي بويرة، ما حرقتش الجيب، إيش عندك تيجي وجهو، إيش شريف، إيش دور، إيه حمزة، إيه، على كل حال، إلى كسل عليك الملاني واللي تسوى المغربية. يعطيك الصحة. L'ennemi numéro un, l'ennemi numéro un de ce pouvoir, évidemment, c'est la presse. C'est la presse indépendante, c'est la presse, c'est le journaliste. L'ennemi numéro un, l'ennemi numéro un de ce pouvoir, c'est le journaliste intègre. Et c'est la liberté d'expression. Et par exemple, qui détient l'information détient le pouvoir. Alors, il a fait main basse sur tous les médias. Toute l'information audiovisuelle, plus de 70 journalistes des années 94, 92. Aussi, les journalistes yemmuten, iruḥ ar Lɛiraq, les camps de l'armée irakienne, la parmi de l'avion yissan. Fizik, ma nettqaddim wigi ur yeḥwaǧ ara, ula d ssukran, tidet, win ara d-iqablen s tidet, wigi d axeddaɛ n Rasulullah, axeddaɛ n tarix, axeddaɛ n Lezzayer, ay Rebbi ur nemmut ara, ḥaca ma neḥḍer i l'effondrement-ines. Nous rendons hommage i Lmeɣribiya, ad ibarek Rebbi i Lmeɣribiya, ama d la chaîne un, ama d la chaîne deux, Mazal nekkni di tmeslayt s tṛumit, nous sommes des francophones. Am Imaziɣen yettma arabophones, ur tmeslayen s taɛrabt. Imma imi d Imaziɣen i yellan am wigi yegginan seg-len, ayɣer ad meslayen Leqbayel s tṛumit? Ad nemmeslay akk, إنا أحرار في بلادنا. والسلام عليكم ورحمة الله. Salam, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma-tneɣ Ḥamid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nruḥ ar Ɛebdelhadi si Lezzayer. Ɛebdelhadi? Ɛebdelhadi si Lezzayer iruḥ-aɣ, nruḥ tura gma-tneɣ Maɛuc, Maɛuc si Bgayet. Maɛuc, ɛeslama gma. Azul fell-ak a Mexluf, azul akk imeddukal-ik lmaɣribiya, azul f Lezzayer, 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 berra n Lezzayer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa gma, azul, ɛeslama-inek. Tamezwarut, bɣiɣ ad jawbeɣ yiwen n gma-tneɣ intervenant Muḥemmed من العاصمة, اللي يقول لك ما تهضروش الفرنسا، اللغة الرومية. حنا واحد ما يعطينا درس واش نهضروا. حنا خرجنا الكور، حنا خرجنا فرنسا من الجزائر، وحنا نهضروا اليهودية، الرومية، الشنوية، كل لغة العالم. حنا أحرار. لا، يعني، انت gma Maɛuc، انت gma Maɛuc، Maɛuc a gma, انت يعني ur d-yenni ara ma thedreḍ ara taṛumit, yenna-d lukan ad txedmem, يعني, troisième chaîne, anda ad thedrem s lefransi, يعني, i medden ur fehmen ara taɛrabt neɣ taqbaylit, llan imɣaren, llan les immigrés di Fransa. Nenna-yas, يعني, nessefhem-as belli nesɛa, nxeddem les émissions di lmaɣribiya tamezwarut, nxeddem daɣen les émissions dagi, yernu mazal nesɛa un programme ad nessufeɣ les émissions ijdiden s tṛumit. D annect-agi yebɣa ad yini, mačči ur d-yenni ara, يعني, ur d-heddret ara s lefransi, non. Balak ur tesliḍ ara mliḥ. Concernant ayen yeɛnan la liberté de la presse, a gma-tneɣ Mexluf. Anɛam a gma. Ma amek netbeɛ Human Rights Watch, Reporters Sans Frontières, Amnesty International, l'Organisation Mondiale du Journalisme, الشبكة حقوق، les droits de l'homme, la Commission de préservation le journalisme, u yakk wigi n Algérie. Ay ak-d-iniɣ, ayɣer ur tefkam ara l'autorisation i Lmaɣribiya tesɛa le bureau en Algérie? Nekkni, iɣmisen llan 140 sna, mais il n'y a pas de liberté de la presse. Amek llan 80 les partis politiques, il n'y a pas de démocratie. Oui, écoute, c'est de la poudre aux yeux. Bac ad fken udem i lberrani belli Lezzayer tella tlelli, tella Maɛuc, Maɛuc a gma, Maɛuc, Maɛuc a gma, qqim akked-neɣ, nesɛa gma-tneɣ Ḥakim si Bgayet daɣenni ay yettraǧun, ad nsel ṛṛay-is. Gma Ḥakim, ɛeslama-inek. Allô, salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam. Allah yesselmek, ad sellmeɣ akk wigad i d-yellan, akk Maɛuc, akk ula d isem-is, wagi n Bwira ttuɣ-t iɛedda tura kan. D Muḥemmed akk i Lezzayer, yeɛni ur tefhim ara Maɛuc kan akka, yebɣa ad d-yini kan s lefransi, par exemple, am umɣar n baba, yessen kan les informations s lefransi, yeɛni tefka-as lḥeqq, yeɛni ma d rran ad rnun s lefransi. Ṣaḥ. Hḍer f la presse. F la presse, ad ten-yerḥem Rebbi. Llan les hommages i wigad yemmuten, bac ad tefk l'information. Llan les journalistes lɛali. Ḥakim a gma, ur k-nsell ara mliḥ, ha? Oui. Ur k-nsell ara mliḥ. Ay, ass-agi ulac le choix, ar azekka, ncallah kan, tanemmirt-nwen, ṣaḥitu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ḥakim si Bgayet, ad k-id-necker. Ad nruḥ ar Dawed si Lezzayer. Dawed, ɛeslama-inek. Allah yesselmek, mselxir. Je salue tous les téléspectateurs de Maghrébia. Allah yesselmek. Et je vous rends hommage pour le travail que vous faites dans des conditions extrêmement difficiles, et notamment vos collègues qui sont en Algérie, qui sont bâillonnés, qui sont bâillonnés, puisque, rappelez-vous, quand le président actuel est arrivé au pouvoir, il avait dit, en parlant des journalistes, il a dit des commérages de bains maures, c'est-à-dire qu'il y a le hammam. Donc un président qui insulte ses congénères, ses collègues, parce que les journalistes sont des Algériens, vous avez une idée de ce que ce bonhomme-là qui vient d'inventer un prix qui porte son nom. Moi, personnellement, si j'étais journaliste, j'aurais honte de recevoir un prix de notre part du président de la République actuelle. Parce qu'il ne croit pas en la liberté d'expression. La liberté d'expression, la liberté de la presse, c'est la transparence. C'est les droits de l'homme. C'est rendre les citoyens citoyens, c'est pas un sujet. Ici, on vole, on vole, la presse rapporte ce qui est dit. On ne veut pas que la presse rapporte ce qu'elle dit. On les met en prison. نعم. C'est un des gens du FLN à l'époque. Bouteflika n'est pas un bonhomme qui est pour la liberté d'expression ou pour la démocratie. Donc, tout système, les journalistes vont en souffrir. Et il n'y a rien à changer, les journalistes se solidarisent entre eux, parce que malheureusement, il y a des journalistes qui sont les ennemis des journalistes, parce que le pouvoir utilise l'effet de la publicité pour asphyxier les journaux, asphyxier les télévisions, on donne à ceux qui ne méritent pas et on ne donne pas à ceux qui méritent. Et le résultat est là, la presse est en train de décrépir, de mourir doucement. Merci beaucoup de m'avoir écouté. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma-tneɣ Dawed si Lezzayer. Ad nruḥ ar Yeḥya, si Sidi Ɛic. Yeḥya, aql-ik dagi, gma? Mselxir fell-awen. Mselxir, ɛeslama gma Yeḥya. Ṣaḥit Lmeɣribiya. Ah, nɛam. Bɣiɣ kan ad participer par rapport à la journée mondiale, la liberté d'expression, la presse. Ah, nɛam. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli, yeɛni, les journalistes algériens, ils sont pas dignes, yeɛni, de fêter la journée parce que tesɛa la noblesse n daglas la journée, tesɛa les sacrifices n daglas, irgazen ǧǧan tirwiḥin-nsen pour la liberté de la presse-agi. Bɣiɣ, les journalistes algériens mazal ur wwiḍen ara le statut d'être journaliste indépendant parce que c'est un personnel au service du pouvoir. Et le plus grave akk, au lieu de jouer le rôle de l'avant-garde pour, amek ad d-iniɣ, faire éveiller la population, parce que c'est le quatrième pouvoir, ils sont en train d'abrutir le peuple, ils sont en train de dépolitiser le peuple. Je pense qu'il a une révolution, yeɛni, bac ad libérer les médias entre les mains personnelles corrompues. Merci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma-tneɣ Yeḥya Sidi Ɛic. Nesɛa Saɛid si Tizi Wezzu. Saɛid? Allô? Ɛeslama gma Saɛid. Wa ɛeslama a Mexluf. Amek tettiliḍ? Fell-ak isal lxir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Alḥemdulillah, salam fell-awen irkelli ixeddmen Lmeɣribiya. Ɣef i d-isawalen akk Lmeɣribiya, Ibrahim, d Muḥareb, d Ḥamid, d Crif, d Ḥemza, d Ṣaleḥ, d wiyaḍ akk, ɛla kulli ḥal. Ay, مثلا Mexluf. Ah, nɛam. La journée mondiale de la presse attan au large. Ad tleḥqeḍ ar zdat kečč n les requins. C'est ça. C'est ça. Oui, c'est la vérité. Oui, oui. La liberté d'expression en Algérie, deg wawal kan akkagi. Wala ar kan ad d-iniḍ devant le palais de justice, ad taweḍ ar zdat, d-iniḍ awal-agi, wala ar truḥeḍ dessus. Ur k-ttafen ara akk a gma-tneɣ Mexluf. Ṣṣeḥ. Oui, c'est la vérité. Nekkni acu ad s-numundiɣ a gma-tneɣ Mexluf? Qui nous gouverne, d anwi i d aɣ-iḥekmen? Derrière tout ça, mačči d wid i tettwaliḍ à l'écran. Ouais. C'est lmuxabarat, c'est ça, c'est ça, il faut dire la réalité. Ṣṣeḥ. C'est ça. Nekkini ad ḍelbeɣ di ccɛeb-agi, wa ad ifhem, ad yesɛu culture, ad iḥewwes ad ifhem d acu iḍerrun di tmurt-ines. Wassalamu ɛlikum wa rahmatullah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma-tneɣ Saɛid si Tizi Wezzu. Ad nruḥ tura gma-tneɣ Masinisa, Masinisa si Fransa, ɛeslama-inek. Ssalamu ɛlikum a Mexluf. Salam, ɛeslama gma Masinisa. Allah yesselmek. Ad teslimeḍ akk ɣef wid i d-issawalen ɣer din, akk i lxaṭer-nsen irkul akken ma llan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Acu ɣ-d-tewwiḍ ass-a gma Masinisa? Ass-agi? Ah, nɛam. Ajdid werɛad yekfi, ad ak-d-iniɣ yiwen usefru xlaṣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tiliẓri Lmaɣribiya, acḥal i telha, tessakay-d wid yeṭṭsen. Aṭas i yeṭṭsen, tessakay-iten. Tefka-yaneɣ akk nnuba, kul wanda yella, ad d-yini ayen i t-iceɣben. D awal n tlelli ass-a, ini-d a gma, d lawan ad neddukel. D awal n tlelli ass-a, ini-d a gma, d lawan ad neddukel. Lmaɣribiya tis snat, nettwali-tt kul ass. Aṭas n lumuṛ ad tfehmeḍ. Tikerkas deg-s ulac, kul awal s lmeɛna-s, tesdukkel akk Izzayriyen. Ya win ijerrben ini-as, ttwalit-tt kul ass deg-s balak ad tsemḥem. Ya win ijerrben ini-as, ttwalit-tt kul ass deg-s balak ad tsemḥem. Qqaren-aɣ-d isallen xas akken ffren, i Lezzayer ur d-qqaren ara. Azabu, yeɛni ḥekmen, izder-aɣ allen akken ur nettwali ara. Tamurt ur nesɛi aqerru sani itteddu, d lebḥer ara ɣ-yeččen. Tamurt ur nesɛi aqerru sani itteddu, d lebḥer ara ɣ-yeččen. Azufeɣ s ixeddamen-is, kul yiwen s yisem-is. Tanemmirt sɣur-i s tussda. D Ḥamid neɣ d Suɛad, d Naṣer neɣ d Salem, d Muḥemmed akked Ḥayat, d Mexluf akked Yasin. Nebɣa Lezzayer ad tseggem, ad necbu d medden, ad nif leǧnas yellan. Nebɣa Lezzayer ad tseggem, ad necbu d medden, ad nif ula d Lalman. Ncallah a gma Masinisa. Ttwalim akk, ttwalim akk l'ENTV. Isallen-nni. Tikerkas, tidet ulac. Ula d Canal Algérie. Wali kan udmawen-nni, nekk ɣur-i fen-ten yemcac. La trois akked la quatre, d imaṣriyen zdak zdak, amaynu deg-sent ulac. I lxaṭer n Brahim si Bwira. Ṣaḥit, a gma-tneɣ Masinisa si Fransa, akken necker, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Toujours tessefraḥeḍ-aɣ-d s awal-agi yelhan, tessaliḍ-aɣ-d ciṭaḥ lmural. Akken necker aṭas, aṭas, nekkni s ṭṭaqem-agi, akken cekkren wigad-agi derrière l'écran. Qqaren-ak-d yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nruḥ a gma-tneɣ Ḥafiḍ si Bǧaya. Ḥafiḍ. Azul a gma. Si Bgayet, azul, aslama a gma. Ad iniɣ azul akk i laca Lmaɣribiya, ixeddamen ixeddmen akk dinna. Ṣaḥit. Akken nnan ṣaḥa lɛid-nwen, i kenwi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɛeslama-k. Akka k-d-iniɣ, Mexluf a gma, wacu ḥurriyat ttaɛbir, wacu ḥurriyat ṣṣaḥafa i yellan deg tmurt-agi? Kif akken twala, yeɛni, akken twala, yeɛni, d tameɣra-nni i d-illan, yeɛni, f teqbuct-nni n wakken lmuḍ. Ad sen-d-iniɣ mbruk ɛlikum, mbruk i lawilaya n Bgayet merra, mbruk i Imaziɣen akken ma llan. Yeɛni, f akken ṭṭalay tmeɣra-nni, yeɛni, ixedmen akkenni dagi Bgayet iḍelli. Yeɛni, yeɛni, anda teẓra akka, ma yiwet la chaîne, yeɛni, ɣaṭi mliḥ, yeɛni, lḥas les chaînes, yeɛni, algériennes, yeɛni, ur d-xdimen même pas tameɣra-agi en direct akka, yeɛni, ad ẓren, yeɛni, lɛibad, yeɛni, ẓriɣ-tt, yeɛni, nekki, ẓriɣ-tt, yeɛni, leḥqer, yeɛni, llan ɛinani. Parce que wacu, lukan taqbuct-agi d l'USMA i tt-iwwin, neɣ Muludiyat Lezzayer i tt-iwwin, neɣ d Wifaq Sṭif i tt-iwwin, neɣ n'importe qui, l'équipe i tt-iwwin, sauf JSK neɣ Lmub, neɣ JSMB, tilaq teɛni di télévision algérienne en direct. Alamma tfuk tmeɣra, lil u nhar. Ad sɛun ayen alamma tfuk tmeɣra, lil u nhar. Yalur, yeɛni, Lmub, yeɛni, f isem-is Leqbayel, yeɛni, f akken ṭṭalay, yeɛni, iqewwa leḥqer. Ur zmiren ara ad yeɛni, uma d yiwet la chaîne akka, yeɛni, ad tfutin akka, au moins, yeɛni, le foot akka, ad ferjen lɛibad, wala lxalat, ad ferjen tagzukt n lxalat illa deg uxxam, ur tteffɣent ara berra, ad ferjent. Alors, iɣaṭi lḥal mliḥ, yeɛni, mliḥ, mliḥ, mliḥ. Mazal tamurt-agi, ma mazal neḥsab i tmurt-agi, parce que wacu, tamurt-agi ma tuɛer bac ad tqeɛɛed, ma ma tuɛer. D ayen i sɛiɣ ad ken-id-iniɣ, assalamu ɛlikum. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma-tneɣ Ḥafiḍ si Bǧaya, d ṣṣeḥ, awal-agi d-yenna gma-tneɣ Ḥafiḍ si Bgayet. Ak d-yeqqar, yeɛni, ukan l'équipe si Lezzayer, neɣ l'équipe nniḍen, mačči d Leqbayel i irebḥen, les chaînes télévision n Lezzayer, les chaînes privées, yeɛni, que ce soit privé neɣ lḥukuma, ur ḥebbset ara s ccṭiḥ u s les chansons, mi d Leqbayel tɛedda, meskint akkagi kan d ṣṣeḥ, nwala tagi nekni iḍelli, ulac aṭas n leḥwayeǧ i d-hedren fell-asen di les chaînes n Lezzayer, malheureusement, uya d leḥqra deg annect-agi kan, mačči kan di lḥerriya n ttaɛbir. Ad nruḥ a gma-tneɣ Ḥmed si Draɛ Lmizan. Ḥmed, aslama-inek a gma. Allah yesselmek. Nniɣ-ak ad wagdeɣ wami i d-yennan Leqbayel heddren d Imaziɣen heddren s trumit. Naɛam. Ad nekkni Iṛumiyen nḥiwǧ-iten. Ayen i yebɣan ad n-ddren. Ṣṣeḥ. Asmi nexdem la marche ar Ayt Ḥmed, le palais. Allô? Ak-d-selleɣ, ak-d-selleɣ, a gma Ḥmed. Ad neḍleb aman, fkan-aɣ-d l'acide, 25 i yeɣlin deg-neɣ dinna. Anɛam. Anɛam. La, s-nni i yebɣan ad d-nekkni nḥewwes-it. Ṣṣeḥ. Ala Leqbayel kul ǧiha. Mi d-ceɛlen illa, mi texsi ara. Acu ad d-tiniḍ ɣef la journée-agi, a Dda Ḥmed? Acu ad d-tiniḍ i les journalistes? Alors, acu yeqqar da s trumit? Nekni Iṛumyen nḥewwej-iten. Nniɣ i ɣ-d-yuɣen d ixṣimen tura, inselmen akka, inselmen akka nunat. Nniɣ i yebɣan ad ɣ-d-uɣen d ixṣimen, aɣen d les généraux-yaki. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Dda Ḥmed si Draɛ Lmizan, ad k-id-necker bac ad nessefhem, yeɛni, mliḥ i wid i ɣ-d-yettwalin, balak llan anda ur slan ara mliḥ, neɣ malentendu, yeɛni, gma-tneɣ llina ur d-yenna ara ur heddret ara s trumit, yeɛni, yenna-d belli ayɣer ur tleddim ara les chaînes, troisième chaîne, yeɛni, ay heddren kan s trumit, justement, c'est le contraire, acu kra n leɛbad fehmen, yenna-d belli ayɣer ur tleddim ara les chaînes nniḍen i heddren kan, yeɛni, la troisième chaîne lmaɣribiya, ay heddren kan s trumit, nekni nripundi-yas, nenna-yas belli nesɛa les émissions nxeddem di lmaɣribiya tamezwarut, neɣ di lmaɣribiya tis snat nxeddem les émissions s lefransi, yerna mazal aql-aɣ nesɛa les programmes ijdiden s trumit, s lefransi. D annect-agi i d-yenna gma-tneɣ llina. Ad nuɣal ar gma-tneɣ Maɛuc. Gma-tneɣ Maɛuc, aql-ik tesliḍ, yeɛni, acu d-nnan medden i d-isawlen, yeɛni, irkelli msefhamen ɣef ṛṛay, yiwen n ṛṛay, nnan-ak-d belli ulac liberté d'expression di Lezzayer, ulac, ulac, yark d annect-agi i d-nnan. Nekni ad nehder, yeɛni, nekkini ad k-d-fkeɣ ṛṛay nniḍen anda ur nesɛi ara anwa ad iremplasin ṛṛay nniḍen, ad t-id-hedreɣ deg umkan-is, liannu llan aṭas n medden i ɣ-d-yennan tella liberté d'expression di Lezzayer, ḥemdullah, hanan medden ad ttmanifestin, medden ttmanifestin di les 40, yeɛni medden ad ttmanifestin di les 40 wilaya, ḥemdullah, mačči am zik, ad heddren di les chaînes télévision, yeɛni, ad heddren di leǧranen, yeɛni, daɣenni tella tɛedda i 30 les chaînes n Lezzayer i yeldin tura privé di Lezzayer, tella tɛedda i 135 les journaux yellan di Lezzayer. Yeɛni medden llan deg côté-nni, nnan-ak-d belli ḥemdullah. Acu ad d-tiniḍ deg wannect-agi, gma-tneɣ Maɛuc, yeɛni? A gma, effectivement, tamezwarut, ttsellimeɣ ɣef Ḥakim, Yeḥya, Lqader. Acu ara k-d-iniɣ tura, nekkni deg tmurt-nneɣ, anagar adabu d wigi yettekkan i udabu, ay yesɛan toutes les libertés, ma d agdud azzayri ur yesɛi ara aucune liberté. Tesliḍ a gma Mexluf? Allô? Anɛam, ad k-tselleɣ a gma Maɛuc. Aywa, ttsellimeɣ ɣef Ḥakim Yeḥya, ɣur-i 9 points pour, yeɛni, les journalistes. Anɛam. Bon, tamezwarut, combattre toujours pour le progrès et les réformes. Deux, ne tolérer jamais l'injustice et la corruption. Trois, attaquer toujours les démagogues de tous les partis. Quatre, n'appartenir à aucun parti politique. Cinq, s'opposer aux classes privilégiées et aux exploiteurs du peuple. Six, ne tolérer jamais, ne relâcher jamais sa sympathie envers les pauvres. Sept, demeurer toujours dévoué au bien public. Huit, maintenir radicalement son indépendance. Neuf, n'avoir jamais peur d'attaquer le mal où il se trouve. Tanemmirt a gma-tneɣ Mexluf. Aɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Maɛuc, ad k-id-necker ɣef awal-agi i ɣ-tefkiḍ. Ad nruḥ a gma-tneɣ Ɛli si Draɛ Lmizan. Ɛli. Ay? Ɛli, Draɛ Lmizan, aql-ik en direct a gma, slama-inek. Mselxir. Mselxir a gma. Neɣ azul fell-awen. Azul, mselxir, azul. Aql-ik en direct, slama-inek, awi-d efk-d ṛṛay-ik. Ad k-d-nmudd ṛṛay, les journalistes-agi. Anɛam, ah. Ulac wi ixeddmen ayen i s-d-yenna uqerru-nnes neɣ tamussni-nnes di tmurt n Lezzayer. Anɛam. Nniɣ-ak ulac wi ixeddmen. Anɛam. Ayen i s-d-yenna uqerru-s neɣ acu yessen. Ayɣer? Ayɣer? Ulac la liberté d'expression. Ayɣer? Parce que leḥḥun afus n l'État irkelli, tout le monde. Arǧu kan dqiqa. Gma-tneɣ Ḥmed si Draɛ Lmizan iruḥ-aɣ, yeɛni bac akken nesmekti ass-agi ad nehder, yeɛni ɣef, yeɛni la journée. Nesɛa gma-tneɣ Muḥemmed si Tizi Wezzu, semḥet-aɣ. Muḥemmed Tizi Wezzu, aslama-inek a gma. Aslama-k, azul fell-ak a Mexluf a gma. Azul, aslama a gma Muḥemmed. Azul fell-ak a gma Muḥemmed. Ṣaḥit. Asmi-nni afud ameqqran. Ass-agi tewwim-d awal ɣef wayen yeɛnan tilelli. Anɛam ih. Liberté d'expression. Anɛam ih. A gma Mexluf, am akken awal-a i d-yenna tamezwarut. Am akken i s-yenna n zzman. Liberté de la presse ou de l'expression, daɣen, les deux. Ad nehder fell-asen. Yenna-as yiwen d amɣar, yenna-as a baba, anda d-yezga uxxam n ccreɛ? Anɛam ih. Yenna-as axxam atan dagi, ma ccreɛ ur ẓriɣ ara. Tis snat. L'expression tella, la presse tella di Lezzayer, teqwa, Allah ibarek. Tilelli ulac. Tis snat, a gma Mexluf, amek ara tesɛuḍ tilelli, aselway n tmurt ulac. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma-tneɣ Ṣaleḥ. Wid i ɣ-d-yettwalin, bac akken nesɛa gma-tneɣ Ṣaleḥ si Aqbu, semḥeɣ. Ṣaleḥ Aqbu? Taɛḍa Mexluf. Aslama gma Ṣaleḥ si Aqbu. Azul fell-awen. Tura tamezwarut, ad cekkreɣ mliḥ, mliḥ Masinisa. Yewwi-d yiwen usefru, nekk ad awen-d-hduɣ yiwen usefru iḍ-agi-nni, ad nɛiz, ad nṭixer cwiya, ad nuɣal, on va se détendre un petit peu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D'accord. Qqareɣ-as ay aḥnin ḥareb fell-as, di ccan rnu-yas, i Lmeɣrib-ya neɣ ɛzizen. Seg wass, seg-s nettagem kul ass, s-yes nettwanas, ihiyen-ines d ilwizen. Anɛam. Yal tadwilt tesɛa lsas, ulac tikerkas, kulci deg-s yewzen. Anɛam. Yal ass tettali lqima-s, d ddheb ur yexliḍ nnḥas. Iqeddacen-is i tt-iḥerzen. Am yergazen am tullas, leqder, sser d lixlaṣ, rnan-as awal yerẓen. Am ass-a ad yali wass, ma yerra d uɛessas, fell-aneɣ ad ikkes leḥzen. Kul yiwen ad t-id-iṣaḥ wayla-s, ad s-ixdem tilas, ad seggmen wid ifazen. Sslam fell-awen aṭas, a leǧnan isulas, kunwi ara tt-igerrzen. Aḥuddu aḥunu fell-awen a gma Yasin, a gma Mexluf. Anɛam. Assalamu ɛalaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Ṣaleḥ si Aqbu, ad k-neckeṛ aṭas. Ad nruḥ a gma-tneɣ Ɛli si Draɛ Lmizan. Ɛli, aql-ik dagi a gma? Aql-i toujours yid-k. Aslama-inek a gma. Salam ɛalaykum. Wa ɛalaykum salam. Ana mselxir fell-awen neɣ azul? Di tlata aslama-nsen. Ṣaḥit a gma, di tlata, ha? Di tlata aslama-nsen. Awa, salam ɛalaykum, kif kan neɣ axeṣṣar? Alo? Anɛam a gma, ad k-tselleɣ. Nniɣ-ak salam ɛalaykum, kif kan neɣ axeṣṣar? Anɛam. Bon, les journalistes. Ad tselleḍ? Ad k-tselleɣ a gma. Les journalistes-agi ur xeddmen ara acu sen-yehwan, acu ssnen. Ad nemsefham. Axaṭer un journaliste yeɣran ukan ad d-yini acu yessen, ça risque ayen nniḍen. Anɛam. Akka. Anɛam. Mbeɛd tamurt-agi ilaq-as ujajiḥ n tmest. Ilaq-as ujajiḥ n tmest. Bac ad tṣeggem, ilaq-as ujajiḥ n tmest. D'accord. D annect-agi i tesɛiḍ a gma Ɛli? D annect-agi i sɛiɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ ɣef nnuba-agi txedmem akka. Ṣaḥit, ṣaḥit a gma-tneɣ Ɛli si Draɛ Lmizan, ad k-id-neckeṛ. Ad nruḥ a gma-tneɣ Ɛli daɣen si Bwira. Ɛli? Alo, azul fell-awen. Azul, aslama a gma. Nekk ad ruḥeɣ directement ɣer le sujet n les journalistes. Anɛam a gma, aslama. Lɛeqliya-iw, ayɣer ugin ad d-inin ayen yellan les journalistes? Ayɣer aṭas i ikecmen ɣer leḥbus? Ayɣer aṭas i yemmuten? Axaṭer d le pouvoir i ten-iqurɛen. Lukan mačči d le pouvoir, ad d-inin ayen yellan. Ma nnan-d ayen yellan, ad d-afen iman-nsen di leḥbes, neɣ mmuten. Am Ṭaher Ǧawet, fell-as yeɛfu Rebbi, wa ila axirih, fell-asen yeɛfu Rebbi, akk wigad yemmuten. Naɛam. Nekk leɛqel-iw ur ad d-qqar, la liberté d'expression ur tessili ara zdat le pouvoir am wagi. Anɛam. Allô? Anɛam, ak tella, anɛam. Nekkini yiwwas i xedmeɣ l'article deg journal, ttwaḥeqreɣ, xedmeɣ l'article deg journal Ccuruq. Aba yessawel-iyi-d le procureur mertayen, yessawel-iyi-d le procureur, ruḥeɣ ɣur-s, yexdem-iyi un PV, uɣaleɣ-d azekka-nni iɛawed yessawel-iyi-d, yexdem-iyi un autre PV. Ayɣer? Nniɣ-d أحكام العدالة لا تنفذ في البويرة. Naɛam, ɣef annect-agi i k-id-ikonvoki, ixdem-ak un procès. Ɣef annect-agi i d-ikonvoki procureur deux fois, ixdem-iyi un procès-verbal. Mi tagi, quelle année? Xedmeɣ les années 2006 à peu près. U mazal lḥeqq-iw iruḥ ar tura, mazal tamurt-iw truḥ, tiwi-tt la Cosider, curɛeɣ fell-as. Ay d-tselleḍ? Ak tselleɣ a gma, ak tselleɣ, ih. Curɛeɣ fell-as, ḥekmeɣ fell-asen s lḥukm définitif, ḥukm niha'i, mbeɛd ɛeddin f dif. Asmi d-nniɣ deg journal, أحكام العدالة لا تنفذ في البويرة, mertayen i ɛeddaɣ zdat procureur. Naɛam. Ssalamu ɛlikum. Aɛṭik ṣṣeḥḥa gma-tneɣ Ɛli si Bwira. Akka wid i ɣ-d-ittwalin, akka tettwalim gma-tneɣ-agi si Ɛli si Bwira. Akka teslam, yenna-d belli yexdem kan un article di lǧernan, yeɛni convoqué-t-id le procureur azekka-yinna, yeɛni iɛedda lecraɛ ɣef annect n l'article, yenna-yasen belli ulac lḥukm dagi, di dar lecraɛ n Bwira. Akka tettwalim, llan aṭas akkagi les cas akkagi, ama akka d-nenna, yeɛni l'émission-agi, yeɛni xedmen awal di les journaux yark ussan-agi, l'émission-agi Algérie Weekend, anda i tt-ɣelqen, yeɛni ḥebsen-tt, teḥbes irkelli l'émission-nni, ɣef annect-agi, li'annu d-heddren ɣef leḥwayeǧ, u yeɛni anda wwḍen s imeqqranen iwsawen, yeɛni di Lezzayer tella liberté bac ad thedreḍ, yeɛni hder kan leḥwayeǧ ukessar, lukan ad tebduḍ ad tawḍeḍ ɣer la ligne rouge iwsawen, yeɛni swa yeɛni ad k-tesneṭḍen belli aql-ik ad txeddmeḍ lfitna di tmurt, ad tawiḍ lexrab i tmurt, ad tefkeḍ, ad d-takeḍ les fausses informations i medden bac yeɛni ad tessenkreḍ ccway, ad tessenkreḍ medden ad ffɣen ɣer berra. D wagi, yeɛni, la réponse i d-ttaken, ad k-ɣelben s wawal-agi tura, awal sin, ad k-d-inin الأيادي الخارجية, ad txedmeḍ lfitna, ad tesseffɣeḍ medden, d lekdeb acu d, am akken qqaren zik Aɛraben, اللي ما في كرشو تبن ما يخاف, yeɛni ur tettagadeḍ ara, ma ur txedmeḍ ara lḥaǧa, ayɣer ad tagadeḍ? Anef-asen i medden ad hedren. Anef-asen i medden ad awḍen ar les preuves. Ldit i medden, yeɛni, efk-asen i medden ad ldin les chaînes, yeɛni, am nekni lmaɣribiya, nekcem ar Lezzayer, ad nezmer ad nfilmi, ad nezmer ad naksidi, ad d-nawi les informations. Hnan Iṛumiyen i ixedmen taktabt-agi, Paris Alger, hnan heddren-d, yeɛni, di les chaînes presque yakk n Fransa, wigad-agi neɛreḍ-iten-id ar dagi, nnan-aɣ-d impossible, ugin ad ɣ-d-fken, yeɛni, lviza bac ad nekcem ar Lezzayer, ad nexdem, ad nkemmel l'enquête-nneɣ, ad nexdem irkelli ɣef acu sɛan les biens, yeɛni, les responsables-agi imeqqranen n Lezzayer, ugin ad s-fken, umbeɛd ad k-d-inin nekni nesɛa la liberté, nettak la liberté les journaux, nettak la liberté les journalistes, yeɛni, ayɣer ur tleddim ara? Uya d ass n lvuṭ, yeɛni, uya d ass n lvuṭ, aṭas les Français, aṭas les chaînes, uya d Lǧazira, Lǧazira daɣen ɣelqen-tt, ur tesɛi ara lbiru di Lezzayer, aṭas les chaînes, s lvuṭ n 2014, i yebɣan ad ikecmen ar Lezzayer. Ugin ad sen-d-fken lviza, nwala armi la dernière minute, yeɛni, i sen-fkan lviza, i d-kecmen ar Lezzayer, bac, yeɛni, ad filmin, yeɛni, dqiqa lexra acu yellan, acu yellan ara. Wid i ɣ-d-ittwalin, tid i ɣ-d-ittwalin, akka newweḍ ar taggara n nnuba-agi n wass-agi, timlilit yid-wen azekka, ncallah, ma yebɣa Rebbi, yawan-agi, si ad inna, ad d-inna, qqimet di hna, ad tṣebḥem bxir, ncallah, tanemmirt.